marepat iriki ring sisi kelod. Ayo. Ring sisi kelod. Tiang dalam perjalanan. Kak. Namun, iriki ring Banjar Adat Tegal, nunas minasa ring sajeroning pangrauh Iratu semeton panarian sareng sami, panyanggra panyapa tur genah ring kawéntenan aur jagat kadi mangkin, minab wénten manut ring pikayunan, ledang sareng sami ngaksamayang pisan. Mustikané titiang pinaka angga krama, ngaturang pangrestu ayu, dumugi malarapan bakti sané sampun katur iwau, sareng sami kapaica karahajengan lan karahayuan. Indik salanturnyané, duaning sampun mapalad ring sajeroning pamargi punika, indik galah jagi aturang titiang, majeng ring panglingsir utawi ring angga dulu, irika ring padadian minab napi sané jagi patut pamargiang. Galah aturang titiang. Tarik. Inggih. Ida Bapak, sampun katiba ring titiang. Pinaka pangaksaman titiang, Om Swastiastu. Yang titiang, sapunika nalar ring Bapak Kepala Lingkungan, nalar sané gumanti wangiang titiang, nalar ring dulu tempek, masareng sami, iriki ring adat Banjar Tegal sané gumanti kasumayang titiang, sapunika nalar menawi wénten saking paduluan ring Balé Langkap, ring Sekaa Truna, sané nalar gumanti kasumayang titiang. Nah, titiang ngangganin ring pasemetonan ring Pura Dalem Tarukan, palinggih Parhyangan Ida Betara Balangan, kaping ajeng ngrasa ngayu bagia pisan. Riantukan napi sané sampun kaacep saking dumun, pamekas ring sajeroning ngadegang pelawatan, nguciang pelawatan Ida Betara Rahinané mangkin sampun prasida madaging. Nah, malarapan punika, iring sareng sami, titiang saking semeton guyub gumanti jagi pacang ngaturang bakti majeng ring Ida Betara sesuunan iriki ring ayun, saha naler ngiringang minakadi sesuunan titiang, naler gumanti ngaturang bakti napak majeng ring Ida Betara iriki ring ayun. Pamekas ring sajeroning pamargin kadi mangkin, wantah pamargin panyangling pasupati, punika wantah mamargi ring sajeroning pamlaspas kalih pamasupati. Sané mangkin selanturnyané, gumanti Sing apin titiang ring semetonan sareng sami, mangda prasida nglantur pamargi puniki, guyub titiang sareng sami, jagi pacang ngaturang bakti, ring tatkala pamargin ngenem sasih, naler sepisan titiang jagi pacang ngiringang sesuunan titiang iriki, jagi pacang naler ngaturang bakti napak iriki majeng ring natar Ida Betara, ring sajeroning pamargin napi wastana sugihan Jawi. Nika minakadi sampun guyub kadi semeton titiang, pamekas mangda polih sareng semeton guyub sareng sami ngaturang bakti naler ngiringang kadi sesuunan sane gumanti semeton titiang napak iriki majeng ring Ida sesuunan sugra pangabeg sane malingga-malinggih iriki ring ayun gumanti mangda prasida Ida mapaica pamekas ring sareng sami, kasratenan, minakadi karahayuan, karahajengan sareng sami. Nah, menawi asapunika, intinya puniki wantah gumanti nglantur minakadi pangaptin titiang ring sajeroning pamargin ngenem sasih wantah prasida napak tangkil majeng ring Ida Betara sesuunan iriki sapunika. Pamargine sane gumanti nyep sareng sami rikanjekan pamargin nyanggra ring pawalian Galungan maka miwah Kuningan. Nah, nika pamargine wantah sane gumanti bobot puniki wantah rainane mangkin sampun prasida mamargi gumanti malih nem sasih ritatkala pamargin sugihan Jawa irika gumanti jagi pacang guyub titiang sareng sami ngaturang bakti ngiringang Ida Betara sesuunan jagi pacang napak tangkil majeng ring Ida Betara sesuunan ring ayun. Inggih menawi amenika minakadi sugra pinunas pinglungsur titiang, wit sangkaning sekala niskala pangubaktin titiang majeng ring Ida Betara sesuunan, wantah kadi titiang guyub ring semeton, wantah sungsungan sareng sami iriki ring ayun, pinaka pamadan Ida Betara Sakti iriki ring ayun sapunika. Nggih, menawi asapunika suksma banget, naler puniki titiang ring krama sampun prasida kasanggra, nah maka benjangan ledang puniki mangda sampunang mamargi ring sajeroning panyanggra puniki, wantah titiang aturang bakti. Punika pamargine suksma pisan, ampun paicene katunas, rikanjekan kadi mangkin, ring dija malih genahang titiang ledang kadi minakadi nganganin adat iriki, naler titiang nganganin adat, aturang suksma banget, minakadi sampun wenten boga, paica sane sampun katunas majeng ring para semetonan titiang sareng sami. Inggih, makadi sapunika, ledang puniki sane wau menawi kadi kasatan utawi telat titiang akidik, duaning aab pamargin jagat puniki, asapunika kawentenane. Nunas pangampura pisan, naler majeng ring Gusti Mangku, indik napi wastana kawentenan titiang wau menawi ngaret akidik pamargine sinampurayang pisan, sapunika. Nggih. Menawi amenika kirang langkung ledang titiang alusugang rena pangampura, kita ngantuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi Om. Suksma pisan majeng ring panglingsir saking semeton padadian. Sampun majanten pisan napi sane pinaka pangaptin pamargi puniki, kala sampun katurang. Selanturnyane titiang matur ring Ratu pangiring sareng sami, galah aturang titiang manut kadi tetujon utawi pamargi sane jagi kamargiang. Galah katur, raris. Satu, dua. Ngranjing siki, ampun. Linggih manten, linggih manten nggih. Pasepané ya, pasepané. Nggih, linggih manten. Gedong nggih. Jajang, jajang. Halo, jalan. Halo, halo. Halo. Ya, ya, ya. Kembali, kembali. Ya, ya. Ya. Makasih, makasih. Ini, oke. Paman, Paman. Paman, Paman. Iya. Mundur, mundur, mundur. Suksma, suksma, suksma. Ngiring, ngiring, ngiring. Déh. Tedungin dulu, ambil. Pas ini tinggal jam 12. Tiga, tiga. Istri, istri malih kalih. Oh, iya. Oh, iya. Iya. Ada pang-pang bolong. Ada pang-pang bolong. Pang puser. Puser kakap. Alon, alon, alon. Cuk, cuk, langsung cuk. Tapi ini biji apa dulu?